ímyndaðu þér að fara í frí sem veitir þér nýja upplifun. Þú ferðast á áfangastæði sem þig hefur ávallt langað til að heimsækja og færð meira út úr ferðalagiðinu hverju sinni. Tugþúsundir manna hvaðan æfa úr heiminum ferðast sífælt meira á hverjum degi og eiga ótrúlegar upplifanir á borði þessa. Einstaklingarnir eru úr öllum stigum þjóðfélagsins og þeir eru hluti af mest spennandi ferðasamfélagi heims, Dream Trips. Dream Trips aðild veitir meðlumum síendurtekið tækifæri til að upplifa það besta í ferðalögum með því að kaupa einstaka orlofspakka á viðráðanlegu verði. Það inntak þessa litla bláa skiltis. Þú ættir að vera hér. Það okkar ánægðu meðlumir sem segja You should be here með okkur. Skapa minningar, eiga ævintýri, fyllast innblæstri og upplifa meira. Reyndar eiga öll þessi ótrúlegu atriði upptök sín frá Dream Trips upplifunum og myndböndum meðlima okkar sem átt hafa sér stað á meðan þeir njóta ótrúlegra Dream Trips. Þetta eru raunverulegir Dream Trips meðlimir sem birta myndir af sjálfum sér með litlu bláu merki á þeirra Dream Trip. Þú hefur ábyggilega séð þetta merki áður. Dream Trippers finnst gaman að birta slíkt efni ásamt Dream Trip minningum sínum á samfélagsmiðlum, Facebook, Twitter og Instagram. Það hefur verið ljósmyndað hjá þekktum kennileitum, á stórum íþróttaviðburðum, í lofti og á legi. Það hefur farið út allan heim. Hver sagan á bakviða? Árið 2005 veltu tveir vinir fyrir sér hvers vegna fólk upplifði ekki meira í lífi sínu. Hvers vegna fólk skapi ekki fleiri ótrúlegar minningar með vinum og fjölskyldu. Svarið var að leita í ferðaupplifun og fjármunum. Ef fólk hefði ráð á að skapa drauma sína og vissi hvernig það ætti að skapa þá, myndi það ferðast meira. Þess vegna hönnuðu vinirnir tveir flottasta ferðasamfélag í heiminum. Dream Trips býður upp á tvenns konar aðild, Gold og Platinum, sem gerir öllum kleift að ferðast og njóta sín í ríkara mæli, allt frá persónulegum helgarferðum til lengri og skipulagðari ferða fyrir alla fjölskylduna, til dvalar á dvalarstöðu með öllu innifaldu. This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We create a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun. I just got back from an awesome day on the catamaran with 50 of my best friends. Got to go snorkeling and jumping through like waterfalls. This is awesome. Slökun við strendur Karíbahafsins, skoða ótrúlega fegurð Asíu, prófa ósvikna matargerð sem Dream Trips Gold meðlimur máttu eiga von á fyrsta flokks fríi á borði þessi. Við eigum samstarf með bestu dvalarstöðunum, skemmtiferðaskipunum, skemmtikörunum og hótelum allan heim, skipulagjum vandlega framúrskarandi upplifanir og veitum þér vönduðustu þjónustuna. Í mörgum ferðum okkar sækjum við þig á flugvellin og höldum jafnvel samkvæmi fyrir þig. Þú munt njóta VIP fríðinda og forréttinda á borðið einkaferðir, lúxus spameðferðir og spennandi skoðunarferða. Gold félagsaðild veitir þér einnig óviðjafnanlegan aðgang að heimsklassa íþróttaviðburðum, tónleikum og ótrúlegum ævintýrum utandyra. Hvort sem þú ferðast erlendis eða ferð í helgarferð nærri heimahögum, Dream Trips hjálpar þér að skapa ótrúlegar og ógleymanlegar upplifanir. Dream Trips Gold meðlimir hafa fulla trú á okkar Dream Trips Promise. Ef þú bókar eina á okkar Dream Trips og finnur sína sömu ferð á lægra verði innan 7 daga, færðu fulla endurgreiðslu á kostnaði þeirrar Dream Trip. Meðlimir okkar nota okkar vellaunuðu bókunarvél sem býður upp á okkar Rate Shrinker tekni. Svona gengur það fyrir sig. Segjum svo að þú kaupir flugmiða eða hótelherbergi. Ef verðið breytist eftir að þú bókar, mun Rate Shrinker sjálfkrafa framkvæma nýja bókun á lægra verðinu og þér endurgreiddur mismunurinn. Dream Trips Gold aðild þín
gerir þér kleift að notfæra þér þessa ótrúlegu tækni þegar þú bókar ferðalögði. Annar ávinningur aðildar Dream Trips þjónusta allan sólarhringin. Þú færð þennan ávinning sem aðeins stendur meðlumum til boða með gold aðild okkar fyrir aðeins $50 á mánuði. Við bjóðum upp á Dream Trips Platinum fyrir vandláta ferðamenn. Platinum meðlumir njóta alls ávinnings Dream Trips gold aðildar ásamt tækifærinu á að bóka Platinum Dream Trips. Einnig færðu Platinum Dream Trips auka þjónustu í öllum Dream Trips sem við bjóðum upp á. Þú getur einnig nýtt þér fleiri ótrúleg fríðindi á borði. Ferðatengdar uppfærslur fyrir hefðbundnar Dream Trips. Til dæmis afslætti á heilsulindum og vallagjöldum. Inneignir á dvalarstöðum og uppfærslur á hótelherbergjum. Akstursmiða, ókeypi skoðunarferðir og fleira. Platinum aðild veitir þér rétt á aðlaðandi þægindum á borðið snembúna innritun og síðbúna útritun og uppfærslum á akstri til og frá flugvelli. Þú getur upplifað úrvalsfríðindi Platinum aðildar fyrir aðeins $100 á mánuði. Especially this building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists. Now families get to be playing together. It's pretty awesome. Það skiptir ekki máli hvers konar aðild þú velur. Þú verður hluti af Dream Trip samfélaginu. Þú munt geta notið ótrúlegra ferðaupplifana fyrir mun minna verð en þú mundir venjulega greiða án þess að þurfa að fórna þægindum, íburði og skemmtun. Hérna besti hlutin. Fyrir hvern dal sem þú greiðir í aðild, færðu Dream Trips Points sem þú getur notað upp í fleiri Dream Trips. Ef þú skráir þig núna, munum við gefa þér 300 Dream Trips Points svo þú getur farið að njóta fríðinda aðildar í dag. Here we are, day one, Kilimanjaro, first night sleeping in the tents. I gotta tell you, it was a pretty amazing experience. Við besta ferðasamfélagið, en sá hlutur sem meðlimir okkar eru hvað stoltastir af, kjarni okkar. Menning okkar snýst framlag og skuldbindingu að gefa af sér. Markmið okkar að hjálpa fólki allstaðar að upplifa meira og lifa meira fullnægjandi lífi. World Ventures Foundation veitir meðlumum okkar tækifæri til að vinna óhindrað með staðbundnum hnattrænum stofnunum sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni til að styðja jákvæðar breytingar í lífum þeirra barna sem eru í hvað mestri neyð í heiminum og samfélagum þeirra. Þú skiptir máli með því að vera meðlumur, þar sem 100% alls rekstrarkostnaðar World Ventures Foundations studdur af Dream Trips meðlimagjöldum. Árið 2014 hafa meðlimir okkar í Bandaríkjunum safnað $325,000 og byggt 13 Dream Courts. Í Guatemala hafa þeir byggt 53 flöskuskóla og tekið þátt í 51 Volunteers. Í dag hafa meðlimir okkar unnið 20,000 klukkustunda í sjálfboðastarfi í 60 Global Volunteers. Þessar einstöku ferðir gera meðlimum kleift að taka þátt í verkefnum sem breyta lífi fólks og styðja við óteljandi fjölda barna á heimsvísu. En flestir meðlima okkar munu segja þér að þó þú farir í Volunteer til að láta gott að þér leiða, ert þú yfirleitt sá eða sú sem færið stærstu gjöfina, gleðina sem fylgir því að breyta heiminum með einni upplifun í senn. It's been phenomenal. I just can't explain it. You can't put it on paper till you come and see these children and you come and work with an international team. And it's so great to be here and to share with these beautiful children and the teachers who have the heart to stay and care for these kids. It's unbelievable. I'm so glad I'm here. This has forever changed me. Við höfum skuldbundið okkur til að gefa öllum tækifæri til að eiga ótrúlegar upplifanir og hafa jákvæð áhrif á líf fólks allan heim. Eftir hverju ertu því að bíða? Það skiptir ekki máli hvers konar aðild þú velur. Dream Trips veitir þér tækifæri til að láta drauma þína verða að veruleika og skapa minningar sem vara alla ævi. Okkar grundvallar viðhorf byggist á löngun til að hjálpa fólki að finna meiri skemmtun, frelsi og ánægju. Þess vegna stofnuðu stofnendur okkar ferðasamfélagið sem þú varst að fá upplýsingar
til að auðga líf fólks með óviðjafnanlegum og viðráðanlegum hnattrænum, staðbundnum og daglegum upplifunum. Stofnendur okkar sáu einnig ótrúlegt tækifæri til að verðlauna fólk með fjármunum sem hjálpar öðrum að upplifa meira. Dream Trips frá World Ventures, fyrirtæki sem skapað var til að gera fólki kleift að sameina vinnu og leik á nýjan hátt. Allt frá upphafi hefur World Ventures vilja sanna að þú getur skapað lifibrauð. Lifibrauð. Þess vegna viljum við deila þessari hugmynd með þér til að sýna þér hvernig þú getur nýtt þér þetta tækifæri með því að verða fulltrúi World Ventures. Hafðu í huga að slíkt valfrjálst. Þú þarft ekki að vera fulltrúi til að vera meðlimur ferðasamfélagsins. Við skiljum að slíkt hentar ekki öllum. En ef þú ert að leita að leið til að bæta líf þitt og næla þér í aukatekjur með því að deila þessari hugmynd, bjóðum við þér ótrúlegt tækifæri til að hafa rétt á að markaðsetja Dream Trips, mest spennandi ferðasamfélag í heimi. World Ventures, sem einn af stærstu beinsölu aðilum skipulaðra hópferða í heiminum, með fulltrúa í meira en 25 löndum og eitt af áreiðanlegustu nöfnunum í beinsölu iðnaðinum sökum okkar gegnsæja rekstrarferlis og opna stjórnunarviðhorfs. Þetta sannreynd leið fyrir nánast hvaða tegund eða stig metnaðar og við höfum auðveldað þér að deila þessari hugmynd. Hafðu engar áhyggjur þó þú sért ekki sölumaður. World Ventures hefur skuldbundið sig til að hjálpa þér að ná árangri. Hvort sem þú velur að vinna í hlutastarfi þegar þú átt lausa stund eða vonast til að gera starf þitt fyrir World Ventures að fullu starfi, veitum við þér nauðsynlega þjálfun, stuðning og viðskiptatól til að hjálpa þér að ná markmiðum þínum. This is unbelievable. And here's the deal. If you guys really want to do this, if you want to do it in a big, big way, just make it happen. I joined World Ventures slightly over 4 years ago, and right now living the lifestyle that I want, always wanted, and I know that through World Ventures I'm able to get this lifestyle by putting in my effort, my time and everything. I think this platform can truly help ordinary people become extraordinary. Fyrir aðeins $11 á mánuði og eingreiðslu að upphæð $100 í upphæði getur þú orðið fulltrúi World Ventures. Leiðandi fyrirtækis á heimsvísu á sviði ferðamarkaðsmála í beinni sölu. Því fleiri Dream Trips meðlimi sem þú nærði, því hærri tekjur færðu. Hérna dæmi. Þegar þú nærði þrjá nýja Dream Trips Gold meðlimi á þínum fyrstu 28 dögum, færðu $100. Þegar þú nærð síðan í einn meðlim til viðbótar, veitu við undanþágu frá fulltrúa og meðlimagjöldum þínum. Ef þú nærði aðeins tvo meðlimi til viðbótar á þínum fyrstu 28 dögum, færðu $350 til viðbótar í bónus. Til hamingju, rekstur þinn núna arðvæðn. Ef 12 meðlimir ganga til liðs við net þitt á almanaksmánuði, uppfyllir þú skilirð okkar mánaðarlega bónus, Wings and Wheels, sem byrjar við $300. Hafðu í huga að þú þarft ekki að skrá alla 12 nýja meðlimi sjálfur. Þú þarft aðeins að skrá að minnstakosti 5 meðlimi sjálfur. Segjum sér svo að þú hafi persónulega skráð 6 meðlimi í netið. Ef hver þeirra skráir aðeins einn aðila, skila það þér í heild 12 meðlimum í netið. Möguleikar til tekjuöflunar aukast á sama tíma og netið vex, upp í alltaf $900 í hverju mánuði. Hugsaðu málið, hvað gætir þú gert við $300 til $900 til viðbótar á mánuði? Þú getur notað bónus þinn til að bæta lífsmáta þinn. Jafnvel uppfæra ökutækið þitt í lúxus silraðan BMW. Loks færðu prósentu hlutfall af greiddum mánaðarlegum gjöldum af hverjum meðlimi sem gengur til liðs í gegnum net þitt. Þar sem þetta hnattrænt hugtak eru möguleikarnir til að ná til alls heimsins umtalsverðir sem veitir þér möguleikan á að vinna þér inn enn meira. Mundu að þetta alvöru rekstur sem krefst tíma, orku og viðleitni sem háðir markmiðum þínum. Því meira sem þú leggur þig fram, því meiri ávinningurinn. I sat down, I listened, and it was the smartest decision I ever made to get involved with World Ventures. Now it's 5 years later, we basically have all the time freedom that we want, we have all the financial freedom that we want, we travel all over the world, we're able to do whatever we want, whenever we want. Skemmtun, frelsi og fullnægja. Þetta við horfum að finna í kjarna alls þess sem við gerum. Við viljum að allir fái ótrúleg tækifæri til að upplifa meira í lífinu, þéna meiri peninga,
og stuðla að og skapa enn frábærari heim. Hundruð þúsunda manna hvaðan æfa úr heiminum hafa þegar gengið til liðs við okkur. Og það myndi gleðja okkur ef þú gerði það líka. Gerstu World Ventures fulltrúi í dag og hefðu þína eigin för til að njóta meira, lifa meira og upplifa meira. Þú ættir að vera hér.